banywanyi inshuti bagenzi bino samizi umuvyeyi wacu Bikira Maria ijwi ry'Imana iwanyu ijwi ry'Imana iwacu kaze dusangire inyigisho ndoramana nkuko dusanzwe tubigira mu nyigisho ndoramana iyo twaronsa akaryo ko kuyisangira mbere kibiriraho tuyisangire koko duheze duhave dusangira n'ijambo aho muza kuronka akanya ko guhamagara ku mirongo ya telefone nkuko musanzwe muyizi turaza kwibasubiramwo kumbure kuri bamwe ushobora gusanga batashobora kuba bayifashe neza. Nkundire rero uyu munsi tubandanye tuyaga ku ciyumviro nyene ca Noeli na cane tubanze turonka akaryo ko kugaruka kuri bimwe biranga uyu munsi mukuru wa Noeli. Murazi yuko twabanje guhimbaza ivuka ryiwe ku Noeli nyene ku munsi wayo nyezina, ariko turabandanya mu gihe ca Noeli aho duhejeje guhimbaza umunsi mukuru w'umuryango mweranda w'i Nazareti duca duhimbaza naho umunsi mukuru w'imenyekana ry'umukama wacu Yezu Kristu Epifania. Turaheza dufatire ngaho kugira ngo turabinyigisho duhakurana cane twisunga igisomwa c'inkuru nziza kiduherekeza kuri uyu munsi kirimwo inyigisho nyinshi zodufasha kugira ngo tubandanye twakira dutahura ako kana Yezu kavukiye mu buzima bwacu, uwo mwana w'Imana yaje mu bantu, Imana nyene yaje mu bantu. Mukanya rero duheze twinjire nyezina mu nyigisho ndoramana, ariko murazi yuko twama twambaza mutima mweranda. Yohani Batista ati na jewe sinari ndamuzi, ni mutima yafashije kumumenya. Natwe mutima w'Imana dufashe kumenya bisumbirije umwana w'Imana mu buzima bwacu, mbere uko bukeye uko bwije wamara umwanya turonse wo kumumenya, atari kwa kumumenya bihera mu bwenge gusa, ariko kumumenya bizana ubunywanyi bigatuma tugira ubuzima bushasha bushingiye ku kumumenya. None duhamagare mutima mweranda adufashe kumwakira. Kaze mutima mweranda, uwe mutima wa data, mutima wa Yezu, uduha kumenya Yezu Kristu, tugaheza tukinjira mu gutahura ikinyegezwa c'ubumana bwiwe muri uyo munyanazareti. Kaze udufashe kumutahura, kaze ubandanye utwigisha muri Ekleziya, kaze uduhe na twebwe mbere kwitahura muri we, kumenya gutahura abandi muri Yezu Kristu. Kaze wamutugirisha urwo rugendo rwiza rwo kurondera gushika hari. Kaze mutima mweranda. Nukora bavukanye twinjire mu nyigisho rero y'uno munsi, inyigisho dushimye gushingirana cane kuri iri jambo ry'Imana dufasha gutahura ukungene Yezu yiyeretse abo twita abamajusi ngo barabami. Iryo jambo ry'Imana turisanga ahakurikira, ni mu nkuru nziza twandikiwe na Matayo mweranda mu kigabane ca 2 kuva ku murongo wa mbere gushika ku murongo wa 12. Dusome. Aho Yezu yavukira i Betelehemu mu Buyudeha ku ngoma y'umwami Herodi, abamajusi bashitse i Yerusalemu bavuye mu buseruko bw'izuba bavuga bati, umwami w'Abayahudi aheruka kuvuka ari hehe? Twabonye inyenyeri yiwe iserutse duca tuza kumusenga. Umwami Herodi avyumvise bimutera koba, we n'ab'i Yerusalemu bose. Akoranya rero abakuru mu basaserdoti n'abigisha bose ababaza iyo Kristu azovukira. Nabo bamwishura bati, ni Betelehemu mu Buyudeha, kuko ariho umuhanuzi yavuze aho yandika ati, ewe Betelehemu ya Yuda, nturi muto mu miryango ya bene Yuda, kuko umwami azorongora igihugu canje Israeli azova iwawe.
araheza Herodi yihereranya bano bamajusi, baramufoborera neza ikiringo caho iyo nyenyeri yababonekera. Arabagenekereza Betlehemu ababwira ati, gende mubaririkize neza ivy'uyo mwana, muramutse mumubonye muntume ko nanje ngende kumusenga. Bahejeje gukebukana n'umwami barijura. Ya nyenyeri bari babonye mu buseruko ibatanga imbere, iragenda, ishitse hejuru yaho nyamwana yarari irahagarara. Ngo babone nya nyenyeri barahimbagwa cane. Iyo ni inkuru nziza y'umukama wacu Yezu Kristo. Tubandanye twakira inyigisho y'uno munsi ifatiye na cane kuri aba bami baba majusi. Ego ubu ni sawa, turavyumva neza, arakoze uri mu buhinga bw'ivyuma, turabire bisubire kumucamo kugira ngo inyigisho yacu tuyibandanye neza. Ubwa mbere abo bamajusi ni bande? Abamajusi ego batubwira ibintu vyinshi kuri bo. Aha turumva yuko bavuga ko bo barabami, hanyuma mu nyuma duheze tuce turabira hamwe na cane inyigisho dukura muri uku kuntu baje kuraba kana Yezu, urugendo rw'abamajusi rwo kuja kurabaho umwana Yezu yavukiye, urugendo rwo kuja aho Yezu ari, kurondera Yezu. Niho nashaka ko tuzirikana gose, kuko ugiye kuraba uyu munsi wamusanga umenga urwo rugendo ruratugora gutahura. Hakugira urugendo rwo kurondera umukama, ugasanga umenga turindira yuko umenga byose abidukorera. Kumbure bijanye n'ibi bintu by'uko umenga turiko turinjira cane, mbere twaramaze kwinjira gose mu bihe vyaho umuntu arondera koroherwa, ibi twita mu gifaransa bya sedentarisation. Ugasanga ntitwumva ico arico urugendo, mbere nubwo usanga eklezia dutumira kugira nk'ingendo nyeranda, bikatugora kumva ico arico urugendo. Cane uwo mutima wo kurondera, ubuzima bw'umuntu bwose bwagizwe nk'urugendo. Urabona yuko umuntu atavuka yuzuye, avuka niko aba ari umuntu yuzuye mu bumuntu, ariko bukagenda burakura mu gihe bugashikira igihagararo cuzuye mu myaka, mu gihe. Bivuga yuko urugendo rugize ubuzima bw'umuntu. Umuntu mbere uko akura akagenda arisununura, agatuma ibiri muri we bishikira rero igikuriro giheza kikagaragaza uri nahazwa bw'Imana. Ariko tuvyumve neza, si ukuvuga yuko womenga uriya muntu akiri muto, uruyoya canke umwana muto, womenga ntacavuze, nta teka ry'umuntu akwiye riri muri we. Ni bya bindi nyene biri muri we, ahubwo bigenda birakura, si bindi bishasha bigenda birinjiramo, ni bya bindi biri muri we bigenda birakura. Urugendo rero abamajusi bagize rurimwe inyigisho nyinshi, nibwo nagomba ko tugaruka ko tukazirikana, hanyuma turukuremwe inyigisho yose iza kudufasha. Turaza kuzirikana dufatiye kuri bo, dufatire kuri ibi vyose twumva bigaruka muri iri jambo ry'Imana dushikirijwe mu nkuru z'amata y'igabane ca 2 ku murongo wa 1 gushika no ku murongo wa 12. Mu nkundi rero tubanze tugaruke gatonya. Bo majusi tumva bari bo ko tubona kumbure ababituyagira byo muri kahise. Aba bamajusi gatonya nitushaka guteba cyane ku bya kahise. Majusi batubwira yuko ngo barabami, mbere bamwange bakabahana amazina, ngo harimo witwa Melchiori umwami wo mu Buperse, witwa Baltazaro mu Barabu, witwa Gasupari hariya mu Buhindi. Mbere abandi rero bakavuga bati harimwo n'umwirabure. Murabona mbere yuko no mu bakikuje akana Yezu dora tubona ku masenga mwamwe, ukabona yuko bashiramo n'umuntu w'umwirabure. Ego birashoboka. Ntitwibagire yuko Afrika yacu yabirabura ariyo mbere yahaye ubuhungiro umwana w'Imana, umukiza w'isi. Ana yahaye ubuhungiro umukiza w'Israeli Musa. Ugasanga kumbure hari ibyiza byinshi twozirikana, bamwe n'abandi ukungene Imana igaragaza iteka ibatera
nta n'umwe muri ubu buzima adatwaye iteka ry'Imana. Nuko kenshi abirabura ushaka gusanga kenshi ufatiye mu byagiye biraba muri kahise kanuyu munsi, usanga umenga hari akantu kagakengere kama kabariko ako ababiyumvirira ko canke nabo nyene ugasanga babifashe mu kwikengera. Ariko twame twibuka yuko ubwa mbere na mbere umuntu wese atwaye iteka, kandi iteka rikomeye cyane ryuko mu bumuntu bwiwe Imana yarinjiyemwo irigira umuntu. Tumaze kumva yuko aba majusi ko arabami, reka twanzike tubandanye tuzirikana ukungene rero bagize urugendo rwo kuva aho bari bagenda kurondera hakana Yezu kari. Ubwo rugendo bagize n'urugendo bwa mbere rwatanguwe n'uyo nyene bagiye kurondera, urugendo Yezu Kristo yagize, urugendo rwo kuva mu bumana bwiwe, rwo kuva mu ijuru akinjira muri inosi akaba umuntu. Ego si urugendo rw'ibirometero uko tugira tuti ndavuye hano kuri studio ndagize ibirometero ngiye hariya mu gisagara ca Bujumbura hagati na hagati. Oya, si nk'urwo rugendo rw'ibirometero duharura mu birometero. Ariko nogira nti uko kuntu umwana w'Imana yemeye kuva mu buninahazwa bw'Imana, ngo kuko kuva na mbere hose jambo yariho, kandi ngo jambo yari Imana, aremera arinjira mu bumuntu. Womenga n'urugendo kuko yari Imana kumwe na Data mu ijuru mu buninahazwa, ariko aremera aramanuka ku isi aba umuntu. Nogira nti ni rwa rugendo rwo kwicisha bugufi. Murabe ingene ukwicisha bugufi kuguma kugaruka, kuguma guhambaye. Ego Imana ikicisha bugufi, ikishira mu minwe y'umuryango mweranda w'i Nazareti, ikishira mu minwe y'umwigeme Mariya, nawe nyene agaca bugufi akemera kava mu migambi yiwe akinjira mu mugambi w'Imana ukamujana handi. Ego ukabona umenga uguhura kw'Imana n'umuntu hama hazamwo ugo rugendo rwo guca bugufi, rwo kugerageza kwegera uwundi kugira ngo umukirurutse. Ego ukwegera Imana kwa jambo w'Imana, akegera Bikira Mariya, akinjira muri Bikira Mariya, vyateye iteka rikomeye cyane Bikira Mariya. Kandi Bikira Mariya mu kwicisha bugufi akemera kwegera jambo w'Imana akamwakira, vyaramukujije bimugira umuntu ahambaye rwose. Niko n'aba majusi tubona rero vyagenze. Nabo nyene n'abami, abami nabaganwa nibo bagenda bagana, abandi nibo bagenda babagana, ariko baremeye kugira urugendo rukomeye rwo guca bugufi. Babonye iyo nyenyeri ibabwiye iti hari umwami w'Abayahudi yavutse. Abavuga ngo umwami w'Abayahudi, mugabo nibaza yuko muri uko kumva muri uyo mwami w'Abayahudi ko yavutse harimwo akantu baza turiwe, nubwo kumbure bataca bashoka bagatahura neza rwose, ariko bikaboneka ko badahagurukijwe gusa n'umwami avutse, kuko n'imbere yabo hamye havuka abami mu Bayahudi, ariko uyo wewe ni special, susanzwe atumye bahaguruka bagaheza bakagenda kumurondera, bakagenda bamugana. Urugendo bwa mbere rwo kwicisha bugufi, uguhaguruka, ukuva aho turi, ivyo turimwo kumbure mu iteka ryacu, ikibano kiduha, ubuzima buduha, akazi kaduha, imigenderanire iduha, tugashobora kurondera umukama. Ubwo mu vyo urimwo urarondera Yezu ahari. Si urugendo bwa mbere kumbure twoca duheza mu rugendo rw'ibirometero, hari naho vyo gusaba kugira ibirometero, hari aho vyo gusaba kugira urugendo, kagira urugendo rweranda ahantu mu kibanza ceranda kugira ngo uje guhahurira n'Imana. Niko Imana iri hose, ariko ugasanga hari ahantu yaguhereye isango ku kintu kidasanzwe kindi igomba kugukorera. Aba bamajusi aho bari Imana irahazi, irahari, ariko byasabwe yuko bahaguruka bakava aho bari
bakagenda kurondera hakana Yezu, ukagira urugendo rweranda rwo kuva muhiri wawe ukagenda guhura na Yezu mu Karistiya ahari mwitabire nakuru, ukagira ati Yezu ari hose. Nivyo mugabo hari ahandi hantu ari ku buryo budasanzwe akurindiriye, ugasanga umenga wamutegetse kugira urugendo rwo kurondera. Yezu ni wagira ati ngo nimurondere muzoronka, nimwuguruze muzokugururirwa, nimusabe muzohabwa. Nimusabe ariko kandi agacagira ati nimurondere. Akenshi gusaba kwacu ukamenga kura tuzingamitse, ntikutugira abantu barondera. Hari abantu babashakashatsi babiyita ngo n'abantu barondera, les hommes de recherche, les universitaires, n'abantu mbere umenga batunzwe n'uguma barondera, guma bacukura barondera ubwenge busumbirije. Abasenga batabandanya barondera baba bariko basenga kutariko, ntibashika aho umwana w'Imana ari. Bamwe mukasanga mbere ibisabisho vyabo umenga nibakongatarije aho bari, ntibarondere guteza imbere ibintu. Uku kurondera nukurondera igisumbirije, ari mu vy'Imana, ari mu bwenge bw'ubuzima bwa misi yose, atari urwenge canke uruyeriyeri nkuko tuza kumva kuri uyu mwami Herodi. Akoresha uruyeriyeri, urwenge, kimwe twita urwenge, rumwe rucaracanganya mu mafera aho hanze, rugaca mu vyatsi no mu vyondo rugomba gushikira inyungu. Sugo n'ubwenge bundi bwubaka ikirama, ukubaka ikigororotse, igitunganye imbere y'Imana no muri ubu buzima, uguteza imbere ibi na biriya, imigambi y'ubuzima bwacu. Rimwe mugasanga umenga mbere bamwe mu babyifatamo kutariko, kabona umenga abantu basenga nibo batitaho ivyo guteza imbere ubuzima barimwo. Aho ntaho bafise ingabirano nk'iy'abamajusi baguma baronderaho umwana w'Imana ari. Umwana w'Imana ari mu kintu gisumbirije, mu kindi gishasha Imana iguhamagarira. Aba bamajusi barabami, umwami hari cabuze, ahubwo n'umuganwa abandi bakenye nibo baza kumusaba, ariko barumvise yuko badakwije, hari ibindi ntambuko bakeneye gutera, bakagenda barondera kana Yezu. Hari ibintu munze kubona bitera cyane abantu basenga, abantu bariko barimenyera mu gusenga, abantu bibaza ko ari abakonsulta bagwije ibintu by'ama experience y'ubwenge n'ibiki, kandi mu mpande zose z'ubuzima agasigara garukira ngaho. Naho wowe ukuze ushaje, hariho intambuko ukeneye gutera yo gushikira akayoya, akanuka kiri frais, akanuka kiri gashasha, akanuka kirimo akanovera gashasha. Reka gusaza wibaza ko vyose ubizi ubimetriza. Hariho akantu gashasha keza karimwo mbere ingabirano idasanzwe izananye kuwamaha Imana. Imana ishaka kuguhishuka. Naho wowe ushaje, naho uri kurakura mu myaka, hariho ikintu Imana ishaka kuguha gishasha ubu muri rivuka rya Yezu Kristo ko turahimbaza uyu mwaka wa 2020 canke no mu yindi myaka izokurikira. Uzokenera kuguma wakira gishasha, kuko tuzosozera neza aruko tumushikiriye imbona nkubone amaso mu yandi. Mu kurindira rero turacagira urugendo rwo kumurondera hari muri ico gishasha gisumbirije. Jambo w'Imana anyegejwemwo iterambere ry'umuntu ku mpande zose z'ubuzima bwiwe. Aba bami bakagira urugendo rwo kuja kurondera jambo w'Imana. Umwana w'Imana arakaza. Uyu mwana w'Imana yarimenyesheje abantu, akabimenyesha mu mice yose. Agishika turazi ko yahereye muri bari abantu bato Bikira Mariya na Yosefu, arabandaniriza ku bungere. Uyu munsi ageze mu bantu bakomeye, abami. Mbere abantu b'abahinga mu gihe cabo, aba bamajusi baratubwira kandi ngo ko bari abantu bagendereza ibintu by'ibinyenyeri. Babonye inyenyeri bagaheza bakumva ko hariho ikintu cabaye muri nosi Imana ibahishutse. Baragendereza ibinyenyeri,
sinzi ko twobita aba astrologue basanzwe biga iby'ibinyenyeri by'ibigendajuru. Aba rero bagaheza bakatubera akaroro kuko ngene umwana w'Imana ashaka no kwimenyesha n'abo bantu bahambaye, abantu b'abami, abatware, ashaka kwimenyesha abantu b'incabwenge, mu bihe vyose. Yezu Kristu umwana w'Imana, ivy'ubucuti bw'Imana n'abantu si bihera gusa ku bantu bato, abantu babayabaye mu kibano. Oya, Imana irashaka no kwimenyesha abantu bakomeye, abatware, abami, aba bose barongoye abandi mu bintu vyinshi by'ubuzima bwa misi yose. Imana irashaka kubimenyesha. Murabona ingene mbere yanimenyesheje na Herodi mu guca mu bamajusi bagaheza imbere yuko bashikaho umwana w'Imana ari. Iyo nyenyeri ikabanza kubakatishiriza kwa Herodi. Kuko Imana irabizi yuko ngo hayagabangana n'abami, ikigira iti mwebwe ko mwahagurutse nimuncire kwa Herodi kugira ngo nawe amenye ko Imana yamugendeye. Ariko Herodi ntiyamenya ko Imana yamugendeye. Akana kayoya kaca kamutuma agugumwa, atubwoko akabona umenga kaje kumukura ku butegetsi. Bya bindi nyene vyama bigora abatware, ubutegetsi ingene babwiyumvira. Abatware banyumva, mwe mwiyumvira gute ubutegetsi bwanyu? Mwiyumvira gute ibyo byose twamatiko turahariramwo ivy'ibiringo n'ibiki? Herode abona umenga ikiringo ciwe kiraheze karabaye. Akayoya kakamutuma gugumwa, ajugujugumira, agata ubwoko mbere ubwoba bukamukoresha nabi. Ingene umwana w'Imana aja agendera nabo bose bama batewe ubwoba n'ibintu vy'inyungu zabo zirenze, z'ubutware canke z'ubutunzi canke ziki, ko kenshi burya ntivyoroshe. Umuntu yatwara hajya waramenyereye nko kuba ugendera ku rugero rw'ubuzima, utungwa n'umushahara n'ibifaranga vyinshi, hanyuma ubuzima bukagusaba kumbure kugira urwo rugendo rundi rwo guca bugufi, ugatungwa n'ibiri munsi. Kugira ngo uvyakire uvyemere bisaba umutima ukomeye, umutima w'ubutwari, umutima w'iyindi ngabirano umuntu akura ku Mana, akumva ko ubuzima bwiwe butagiye guhera, ahubwo ubuzima bwiwe bugiye kubandanya, kandi bushobora kubandanya neza, butabandanya neza kuko bukikujwe n'amafaranga menshi, ariko bubandanya neza kuko buri mw'igitunganye. Nogira nti rero abamajusi ugo rugendo uko rwagenze turabibonamwo inyigisho. Ubwa mbere inyigisho tubonamwo ni iyi nyenyeri. Inyenyeri ngo yabonekeye igahaguruka, ikaza ikabiyereka, bagaheza bagahaguruka bayikurikira, ikagendera imbere yabo. Hanyuma igaca kwa Herodi, bagaca kwa Herodi bakabaza. Ngo basohotse kwa Herodi igasubira ikabaja imbere ikabaherekeza gushika aho umwana yavukiye, Yezu Kristo. Kugira ngo dushikire Yezu, wamusanga umenga umwe wese asuzuma arabe kumbure kugira ngo atangure kumenya Yezu, hariho ikintu cagiye kiramumurikira muri we, akumva agatima mpanuzi kamwe k'imbere muri we, la conscience, kamutumirira kubandanya arondera igisumbirije. Kakamumurikira buke buke, kakaza karamutuma ati kamusaba gati ubwo ntiwoca ngaha, ntiworondera iki gisumbirije, ubwo ntiworaba uyu munsi ugatera iyi ntambwe. Kagatima mpanuzi kacu katumurikira kakaduherekeza igihe dufise umutima mwiza wo gushaka iciza gisumbirije, kandi tukakirondera mu nzira nziza. Tugire twumva ingene aba bantu b'abamajusi baciye mu nzira nziza y'ijambo ry'Imana. Bageze kwa Herodi nawe nyene
ntazi iby'ijambo ry'Imana, ntazi ahazovukira, ngo baca batumako abasaserdoti n'abigisha bababaza iyo Yezu azovukira. Umwami araba umwami agatunga vyinshi, mugabo ntashobora kwimarira vyose. Arategerezwa kumenya yuko atari vyose. Umwami, umukuru, umutware si kimungu, ntashobora kumenya vyose, kandi ntashobora kugira maîtrise, ntashobora guca umenga azi vyose. Iki kirakunze kugora cane abantu babatware canke abantu bose bafise ubukuru, ubona umenga azi vyose. Oya, hariho ivyo uzi n'ibindi utazi. Guca bugufi, niko Herode umenga yaraciye bugufi arabaza, ariko ni kwa kubaza kuri mu ruyeriyeri. Mugabo mu bisanzwe kuri aba majusi ni inzira umukama agombye kubafoborera akabereka kugira ngo ijambo ry'Imana ribamurikire bamenye aho Yezu Kristu ari. Ijambo ry'Imana niryo ritubwira neza Yezu Kristu ahari, ariko tugasabwa, bikadusaba yuko abo nyene nabo baronse ingabirano y'ukurisobanura no kuritahura, baheza bakadufasha. Birakenerwa yuko mu muryango w'abana b'Imana haboneka bene izo ngabirano z'abadufasha kumenya gusobanura neza ijambo ry'Imana, aho vy'ukuri umwana w'Imana ari. Uyu munsi umwe wese arashaka kwibwira ukwiwe ijambo ry'Imana, nivyo Imana iratuyagira. N'abamajusi yari kubabwira bukwi na bukwi ati nimugire gutya nimucaha, mugabo byasabwe yuko bica no kuri aba basaserdoti, aba bigisha, kugira ngo bashobore kumenya neza aho umwana w'Imana ari. Uruhara rwabo baturongoye mu vy'Imana badufasha kumva aho umwana w'Imana ari. Sabantu ugambere bo mu ntwaro canke mu vy'ikibano bazoca bashoka bakubwira neza aho umwana w'Imana ari. Ni eklezia izo bikubwira. Nabo bose Imana yahaye iyo ngabirano, abandi barashobora guhushagirika, kushobora no gusanga mbere banabikwega mu nyungu zabo. Tukame twitonda. Ariko kandi kwari ukugira ngo n'aba nyene aba bakuru b'abasaserdoti n'abigisha nabo nyene bashikirwe n'inkuru nziza yuko Mesiya yaje, kandi bizananye mu bamajusi bandi bavuye hanze, bo bumenga ntibazi yuko uwo mwana w'Imana yavutse. Ariko abo bamajusi baraje barimwo ingabirano yindi kuri abo, kuri Herodi, kuri abo basaserdoti n'abigisha, bagahabwa akaryo kugira ngo bamenye yuko umwana w'Imana yaje. Bo barazi neza hazovukira, mugabo ntibazi ko yamaze kuza, ko ariho ari wabo. Erega na twebwe twitwa ngo turamurikira abandi, twashizwe imbere y'abandi mu vy'Imana, mu vy'ijambo ry'Imana, mu vyo kugerageza gusobanurira abandi aho umwana w'Imana ari. Hari igihe tuba tuza ahari, mugabo nitwumve neza yuko ari kumwe natwe. Birashobora gushika gasanga umuntu w'Imana tubona ko ari imbere y'abandi mu vy'Imana, ivy'Imana arazi kubisigura neza, ariko ntari kumwe n'umwana w'Imana. Birashobora gushika ugasanga urashobora kubitahura neza, ukabisobanura neza, ukanavyigisha neza, ariko utazi ko muri kumwe, utabaho nk'uri kumwe nawe. Ugasanga mbere Imana igiye kubikumvisha iciye kundi muntu aje arondera umuco usumbirije, akanakubaza ukumva uti mbega jeho ngeze hehe mu kugira ico gishararano mwitwarariko wo kubana n'Imana. Jene waraho birishikira nk'iyo ndiko ndiregesha, umuntu akaza kwirega akanyuzamo tukaganira, nkumva ko anyibukije ikindi kintu kituma ndondera Imana gusumvya, numva no kwinjira mu mukama gusumvya uko narimeze ataraza. Abantu b'Imana, abantu muri imbere y'abandi mu vy'Imana, ntimuhave mufatwa n'akantu kubwishime ngo murabizi. Oya, murabo nyine Imana ibarungikira, Imana izobazaniramwo inkuru nziza yo kugira ngo namwe mumenye ko Mesiya ari kumwe namwe.
ntimube mu bwenge bw'ivya Mesiya, ariko mube kumwe na Mesiya, kumwe n'uwo mwigisha, uwo mumenyesha. Biraryoha mbere kumumenyesha gusumba iyo turi kumwe nawe, gusumbya igihe gusa tumenyesha ibyo twize, twanonosoye, twamenye kuri we. Twari kubandanya tunoganza hamwe, ariko reka tugarukire ngaha, kumbure tuzoronka akaryo kubigarukako, tukagaruka no kuri Herodi, ariko uyu munsi tugarukire ngaha tubone uko kungene rero abamajusi baciye mu nzira yuko bazingurura ibitabo byabo bagaca mu nzira y'ijambo ry'Imana kugira ngo bashikaho Yesu ari. Natwe twame twibuka yuko inzira zose dushobora gucamwo igihe zitamurikiwe n'ijambo ry'Imana ntizidushikanaho Yesu ari, zishobora kudushikana ku bindi bintu muri nosi, ariko tutashitsaho Yesu ari. Hari ikibazo kiza cyamaze gushika ku butumwa bwa SMS, wiri tuguha akaryo ukidusomere. Yego murakoze Pati. Ikibazo mfise hano umuntu atashitse ko n'izina, ariko yabajije ngo kubera iki ngo kubera iki abamajusi barinze guca kwa Herodi, ngo ryari itegeko, ubona ko bari bagiye mu gihugu ciwe. Ego kumbure kuri bo nkuko dusa tubimenyereye ku bantu, hari igihe iyo winjiye mu gihugu nogira nti mu gacimbiri kuwundi muntu, kugira ngo nubundi ntavagira ati uyu muntu yashitse gute, ubanza guca kwimenyesha ukagira uti ni jewe. Ariko kandi nibaza ko ari muri ya ntumbero nkuko bivuze yuko umwami yaramutse agendera kumva ko barabama abantu biyubaha, umuntu yiyubaha yaramutse reka turegaruka ko ndabona uri ku murongo kugira ngo tunite tumuherane. Allo allo, mvumenga telefone ntizirengana, sinzi ku muvukanya kiri ku murongo. Allo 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 allo, reka kumbure tubanze tugaruke hano kuri iki kibazo ariko warudushikirije. Umuntu yubaha kandi yagendeye ahantu azi ko atari we haramutswa uwundi mugabo, araheza akabanza agaca kwimenyesha. Ariko kandi na cane cane si ivyo gusa, niyo nyenyeri, umenga iyo nyenyeri yarabakatishirije kwa Herodi, kuko iyo nyenyeri si yadukije, niyimenyesha ijambo ry'Imana, jambo w'Imana, kuko barayibonye bacamenya ati hari umwami adasanzwe yavutse muri ubuzima. Baca bagira bati rero kuko kumwe tugira ngo hayagabangana, reka kuko baza bati ntawe uwo mwami Herodi arazi biba mu gihugu ciwe byose, reka duce kumubaza, niwe bagize ko reference. Burya na twebwe twese bamusanga umenga iyo turiko turarondeza hari ibintu twifadikiza tugira ko reference kugira ngo tumenye aho duhera, aho dufatira, aho tubariza. Nogira nti rero suko womenga ryari tegeko nyene ryanditswe riraho, ariko nogira nti niko ubuzima bumeze. Wamusanga umenga umwe wese arondera aho yisunga, kandi akama yisunga uwo yibaza ko abizi, kandi akama yisunga n'uwo bangana. Ariko kandi nitwibagire yuko aho nyene ari Imana yazananye iyo nyenyeri yajibura Yesu Kristo, ikabacisha kwa Herodi kugira ngo na Herodi ahakura ijambo, aba bakuru se basaserdoti n'abanditsi bahakura ijambo, bamenye ko Mesiya yashitse. Nubundi buryo Imana ibashiriyemo inkuru nziza, Imana yamituzanira inkuru nziza iciye mu buryo bwinshi. Ego mubo yakatishije ngaha bari bagiye uko, ariko bakumva umutima uhamagariye ucica ngaho, ugasanga harimo ikintu Imana yashaka kubashikana ku mwese hamwe. Ego murakoze. Iyo nyishu ihambaye cyane imuhereje ku numva ikomeye, n'uburyo bwo kumenyesha inkuru nziza cyane cyane abo baciye kuko mwari mwana bishimitse ko no mu nyigisho. Ariko hari umuntu abajije ikindi kibazo mbona gikomeye, yabajije ngo byashoho uwo mbona ari ku murongo hari, reka tumucisha imbere kugira amanite namwe ko. Allo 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 allo, ego amahoro. Allo muranyumva? Allo allo. Yigeze gusohora ijwi mugabo sinzi.
Alo, alo. Ego mama mu. Alo. Kumbure abari muhinga bw'ivyuma sura turabire neza bahinyanyure neza kumbura ushaka gusanga arakagorane. Reka tugaruke kuri ico kibazo canditse. Ego yari kabaza ngo ingene umuntu ashobora kumenyesha Yezu Kristo canke akavuga ibya Yezu Kristo ariko atamuzi atamufise. Ego nivyo uko kumumenyesha si kumwe kumenyesha ko umuntu yabinonosoye, oya ahubwo nugusangira icyifuzo ciza baba bafise. Kumenyesha Yezu Kristo ntibisaba ubwa mbere ko umuntu aba yaraminuje, nuko gusangira icyifuzo ciza nico kibazo ciza cyo kumurondera. No mu bibazo vyacu vyo kumurondera haraziramwo guhanahana umuco, nukubona no mu nyigisho ndoramana dusangira ibibazo. Nogira ntababajusi uko bari bamuzi ntibari bwanamubone, ariko barafise ikintu ciza muri bo kibahagurukije. Ico ciza cose kiguhagurutsa ukumva woshaka gusangira n'uwundi ico uri kurarondeza kandi ciza mu mukama, bizana namwo ugusanga turiko turasangira ushikira iyo nkuru nziza. Nogana isukumenyesha ko umuntu nyeneye yamubonye yavyumvise yabinonosoye abizi neza, oya nuko gusangira icyifuzo ciza cyo kugomba kumumenya no kumushikira. Ni nubundi buryo bwo gukaburiranira ukwegera inkuru nziza. No vuga ko ari nibaza ko no vyishuruko. Ego. Alo? Alo? Alo, alo? No musi sinzi ibiri ku matelefone. Dusaba bari mu buhinga bw'ivyuma basubire barabe neza, sinzi ko bobo bakira umuntu bamwumva. Alo. Alo? Alo? Alo. Ego ndabumva. Alo? Alo, alo? Ego. Muri bande mutwakuye muri? Alo. Ndamwumva mugabo we ntanyumva, sinzi ikibazo aho cuba kiri. Ego reka tugaruke mu bibazo vyanditse mu buhinga bw'ivyuma bandanye badufasha kuraba neza nibo babimenyereye gose, ariko reka ntaco tube turabandanya kuri ibi bibazo dufise hano muri studio. Ibibazo vyanditse tubandanye twakira ikibazo kigezweko. Ego ibibazo byinshi ndiko ndabona benshi mbona bariko barahagarara cane kuri kahise, bariko barahagarara cane kumenya mbega kubera iki bacaho, kubera iki barinze kugenda bagira ayo mayira, ibintu birebire cyane. Ngo icyo cyiyumviro cavuye he muri bo? Hariho uwo mbona hano yabajije ngo amajusi ngo bamenye gute ngo hazovukira Yezu, ngo babikura hehe? Uca wumva ko ari ikibazo co mu bwenge cyane. Gusa ico numva nobabwira nuko inzira z'umukama zirayobeye. Inzira z'umukama ni z'umukama nyene wenyene afise icyo acishamo. Yacishije muri ubwo bwenge bwabo. Uravye ku rubuga niho usanga bavuga ngo abasava, ni ukuvuga abantu baciye ubwenge bitaho ibintu vy'ibirere. Imana rero yaciye muri ubwo kwitaho ibirere kugira ngo ishyiremo ikintu kidasanzwe. Ciyo nyenyeri ibura Mesiya, hama nabo barahita barakurikira ico. Novuga bari bafise iyo nyota yo kumenya igisumbirije ibindi. Voilà nico. Hama nkuko mwagiye murabishimika ko benshi baguma babaza ngo kubera iki yaca kwa Herodi. Nibaza ko umutima w'ivyo ari ukugira ngo aho bagiye baraca hose inkuru nziza bagende barayimenyesha. Ndabona hariho n'abaza barabaza ibibazo bidahuye n'inyigisho tuba turimo, ugasanga kubajije ngo Bikira Mariya gute. Tubagire yuko igihe turi mu nyigisho ni vyiza kugira ngo tugume hafi y'inyigisho, kugira ngo ntidusange twagiye kure. Tunoganze ico tuba dushikiriye. Nagomba nkenguruke sa n'usozerana cane cane ico cyumviro ciza usozereye kugira uti Imana yaciye mu vyo bakoreramwo, bagenderamwo, babamwo by'ubusava bwo kugira
kugendereza ibigendajuru byo mu kirere, hanyuma izanamwe ikindi kintu kidasanzwe. Ego n'ubundi Yezu uzusanga kenshi atanga agaco kamwe ko mu gatima manuzi no mu bwenge bwacu, mu gushaka kwacu, agusanze mu vyo urimwo, kwitondera ivyo tubamwo kugira ngo twame tubironderamo iciza gitunganye gisumbirije. Uzokwa musanga Yezu ahafatira akakwereka ahari. Reka dusozerere ngaho uyu munsi, inyigisho tuzoyibandanya hanyuma dushobore guha akaryo ibindi biyago vya Radio Maria bishobore kubandanya. Turabashimiye mwese mwabanye natwe muri no nyigisho ndoramana, abatubajije utubazo, abatwunganiye ku canke kuriya n'abariko barakurikira, tugasaba imbabazi kuri abo batashoboye kurongo umurongo kumbure babishaka. Ngira ngo icyumviro ntigihagaze, tuzobandanya kuri iki cyumviro ca Noheli n'ubundi. Abafite ibibazo baraca nk'inyunganizi zindi barazigumya, tuzoheza tubandanye ngira ngo ku munsi wa mbere bidukundiye atagihindutse. Ego mubandanye mugira ibihe vyiza kumwe na Radio Maria.